Au cœur d'une forêt immense et verdoyante vivait une multitude d'animaux. Cette forêt était un véritable sanctuaire de vie, où chaque créature jouait un rôle essentiel dans l'équilibre de cet écosystème. Les arbres majestueux, droits et imposants tendaient leurs branches vers le ciel comme de longs doigts verts. Ils semblaient toucher les nuages, offrant un abri et de la nourriture à de nombreuses espèces. Le soleil filtrait à travers les feuilles, créant un jeu d'ombre et de lumière sur le sol. Les rayons de lumière dansaient sur la mousse et les fougères, ajoutant une touche de magie à ce paysage enchanteur. Parmi eux vivait Koro, un corbeau intelligent au plumage noir comme la nuit. Koro était respecté par tous les habitants de la forêt pour sa sagesse et son courage. Il était connu pour son regard perçant et son esprit encore plus vif. Ses yeux semblaient voir au-delà de l'évidence, découvrant des secrets cachés dans les recoins de la forêt. Par un matin ensoleillé, alors que les oiseaux chantaient leur mélodie joyeuse, la forêt s'éveillait doucement sous les premiers rayons du soleil. Koro survolait la forêt, ses yeux scrutant le sol. Il observait chaque mouvement, chaque ombre, à la recherche de quelque chose de particulier. Il était à la recherche d'un délicieux petit déjeuner, quelque chose qui pourrait apaiser sa faim grandissante. Son estomac gargouillant de faim. Il savait que la forêt regorgeait de trésors cachés, mais il devait être patient et attentif. Il était loin de se douter que sa quête allait le mener à une rencontre inoubliable, une rencontre qui changerait sa vie à jamais. Soudain, Koro repéra quelque chose d'alléchant sur un rocher recouvert de mousse. C'était un morceau de fromage, oublié là par des promeneurs ayant pique-niqué. Il fondit du ciel et atterrit gracieusement sur le rocher, ses serres s'agrippant fermement à la surface. Son cœur battait la chamade à l'idée d'une telle gourmandise. Ce que Koro ignorait, c'est que Raffi l'observait depuis un buisson de fougères. Les yeux malins de Raffi avaient également repéré le fromage et sa bouche commença à saliver. Il décida alors d'user de son astuce pour dérober le fromage à Koro. Raffi sortit de sa cachette et s'approcha de Koro, un sourire charmeur collé sur le visage. Avec un plan en tête, Raffi décida d'exploiter la vanité de Koro. « Tiens, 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 mais ne serait-ce pas Koro, le plus bel oiseau de toute la forêt ?» Koro gonfla le torse, fier d'un tel compliment. « Je ne peux m'empêcher de remarquer ton magnifique plumage. Tes plumes brillent comme de l'ébène poli au soleil. » Koro se pavanait, complètement sous le charme de la flatterie de Raffi. « Mais ce ne sont pas tes seules qualités, mon cher Koro. Le vent m'a murmuré que tu avais une voix magnifique. » Or, Koro n'était pas vraiment connu pour ses talents de chanteur. Mais la flatterie de Raffi était déjà montée à la tête du corbeau, obscurcissant son jugement. « Oh, ce n'est rien de spécial, juste un petit quelque chose que je fais. » Il souhaitait maintenant partager sa prétendue voix magnifique avec Raffi pour lui prouver que ses compliments n'étaient pas infondés. « Oh, mais je me dois de l'entendre pour le croire. Je suis sûr que ta voix est aussi belle que le jour. S'il te plaît, cher Koro, honore-moi d'une chanson. Montre-moi la beauté de ton chant. » Koro hésita un instant, serrant toujours le fromage dans son bec. Il savait que chanter pourrait lui coûter son précieux fromage. Mais les paroles de Raffi avaient fait leur effet. Le renard savait exactement comment flatter Koro. Koro ne désirait rien de plus que de prouver ses talents de chanteur au rusé renard. Il voulait montrer qu'il était le meilleur chanteur de la forêt. Il prit une grande inspiration, gonfla son torse et ouvrit grand le bec pour laisser échapper un croa sonore et retentissant. Il espérait que ce chant impressionnerait Raffi. Le son qui en émergea était loin d'être mélodieux. C'était un croassement rauque et discordant. Au moment où il ouvrit le bec pour chanter, le fromage lui échappa et chuta vers le sol. Koro réalisa trop tard son erreur. Raffi, qui n'attendait que cela, passa à l'action. Il bondit rapidement pour attraper le fromage avant qu'il ne touche le sol.